Mak Oyak. Ah, ado, Mipin. Cubo caliak jo mato ampu kaki Mak Oyak tu, ah. Gebot, manga nyo tu, tu, ah. Mato ampu kaki baa lo ko ha, jo mato lah. Iyo jo mato mukasuik ambo, mamanuang-manuang sorang bantuak urang gilo, caliak Mak Oyak tu, ah. Bantuak-bantuak gebot nah. Ah, mungkin lah awak caliak mungkin lah. Mulo kito tanyo. Apolah, tanyo lah, Mipin. Oh, Don! Gebot! Oh, Don! Gebot! Oi! Baa dek bamanuang-manuang jo sorang? Ah, masalah nan tapijak. Cubo lah, caritolah ka kami. Deh, Mak Ipin. Ambo kini sadang jatuah cinta, Mak Ipin. Oh. Ah, tu baa lai? Inyo, Mak Ipin, bantuak Mak Ipin. Badan gadang. Pangkalangan gadang. Wow. Ah, ih, gadang lo, Mak Ipin. Ih, maraman pulo kami mandanga. Anak itu, Mak Ipin. Tapi itu lo salah ciek, Mak Ipin. Atau? Inyo agak matre ciek, Mak Ipin. Yo, kalau matre itu bantuak itu sajo, jan diagiah kepeng. Ah, tu agiah. Nikahi sajo. Oh, nikahi. Oh, itu ya. Lah, sudah dinikahi, kepeng jan diagiah, cukuik bareh dianta tiok ari. Oh, mantan bareh sajo. Ah, itu kok dapek. Ah, kok itu, ambo mamaan itu, Pin. Ah, ambo pai manuruik cewek ambo lo, liek pilihan tu, ah. Ah, tu Mak Oyak digantuang siko. Ah, jo Mak Ipin tingga siko. Oh, jo ambo. Ah, ambo pai lo, ah. Ndak buliah ambo pai doh. Ah, jan. Ambo nikah. Oh, nikah. Ah, lah. Ndak ambo nikah doh. Ndak, ndak, ndak. Ambo, ambo. Oh, iyo, iyo. Lah, ambo pai lo, ah. Jadi. Lah, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Thank you. Halo, halo, bye. Bye.